Umpostile uPawulos ubhalela ibandla laseEfese. Isahluko sesithandathu. Ivesi 12. Ngokuba umzamo wethu asiwokuzamana negazi nenyama, ngokuzamana nazo izilawuli nawo amagunya nazo iziphatha-hlabathi zobumnyama abantu eliphakade nayo imikhosi yomoya abakhohlakeleyo kwezasemazulwini indawo. Ndiyajoyina. Mandibambelele mfundisi kulaa mbuliso wam. Njengendodana. Njengabantu abasengxakini xa Sasike saxelelwa ucoordinator xa into yoba thina masihlukane nalo mcimbi wokushumayela. Kodwa masehlukane nalo mcimbi. Noma siyenze thina xa kubheka phaa ngaphandle. Siyoxelela abantu ukuba ikhona indawo ebhetele kunale bahleli kuyo. Yaye abantu bakaThixo bangabhubhi bengamazi umsebenzi. Bendibake sehlukene naloo kodwa ke ngoku sivalelekile. Ndivumele presidenti ngokuzithoba nam ndigqithe kulaa mgomo wakho ukumisa indoda kaThixo ngaphambili kwimfazwe egqubayo. Qwisha kwathi kude xa. Nam presidenti mandeyama babumfundisi. Ndiyasithanda esa statement sikaNdikhoyo. Sahlukile yaye futhi sicacile ngebane. Ngoba le Bhayibhile lena ngebane inayo into eyaguqulwa ngabantu abangasichani incakasana isiXhosa. Kuba kweli dabi Ewe mpelo. Kweli dabi. Asilwi nabantu. Lapho thina. Silwa noSathana. Nayo imimoya ekhohlakeleyo esesibhakabhekeni. Nezilawuli nawonke amagunya obumnyama kweli phakade langoku. Mandiphinde ndijoyine madodana. Umpostile Maduna ubhala lo mcimbi engapha kwezithixo. Uvalelwe ngenxa yelizwi likaThixo. Njalo. Umpostile ubhale kwimeko engazilawuliyo yena. Eanindiva. Ubhala ephantsi kwemeko yokulawulwa ngabanye abantu. Kodwa isimanga ubhalela abantu abafree. Ngayilibali le nto ke bantu. Angaphandle. Galela umgubo. Kwakulaa sihloko sikaNdikhoyo kukho isihloko esithi umKrestu edabini. Ngoku umpostile ukhuthaza amaKrestu angene edabini. Njalo lona. Qhwisha fundi. Baya emakhaya. Bekubakho ixesha ke bane xa sibeke ezidongeni kuthiwe nentliziyo kanina mayibuyele ekhaya. Ngoba thina by the time sivuma uKristu njengenkosi nomsindisi, kuqala kwethu ungena edabini. Athi umfo kaMdingi, every day sivuka siyazama. Njalo. Abantu engcwele kaThixo. Njalo. Anganqabi mathula. Ndumpostile ngesahluko sesithathu ivesi yeyokugqibela uthi, kungoko ndinicenga ndinibongoza ukuba le ndikuyo imeko isinganethisi mandla, ngoba le imeko iluzuko lukaThixo. Ngamanye amagama, hayi, ucacisa into ethi le nto siyiphetheyo incasa yayo ngebane simbandezelo nentlungu. Kodwa inenje. Isandla kasisi. Adokubumbazile. Ithini le? Wabanika i-uniform, wabanika impahla zasemkhosini. Ah, akabanika i-uniform yelilizwe, mfundisi, i-uniform eyake yaxaka unyana omncinci kaJese kwiintini ze-Ela. Sive sithi ezi mpahla azindilingenanga yaye ndizizamanga iko. Athi athi kazikhulula, athi kazikhulula ukuba akungaxele akungantshuntsha uYehova uThixo asindisa ngalo kungamandla kaThixo. Jonga apha kum straight, ungaphazami. Xoleleni matatane, andizukuphinde zazinxiba. Madoda, baqala uthetha nabo, nimanywe noKristu nje, yomelelani eNkosini yaye ngawo wonke amaxesha khebane nincedwa ngamandla kaThixo. Andingcobani zonke izixhobo eninozifumana kaThixo ekwenzeni intoba nizokwazi umelana namaqhinga kaSathana. Anditsho ziqulile, andiziphinde amanenazwe, kodwa ndithanda abekugqibeleni kwezazweni. Athi apha ezinyaweni zenu nxibani inkuthalo yokukhokela uvakalisa iindaba ezilungileyo. Qhubekekela kaThixo, ndiyafika, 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 ndiyafika mathuna. Yiloo mimoya yenkohlakalo yenzakalisa abakhuluwa bakaYosefu. Wathi Yosefu ngakanazinto wabo, "Tata, ndiphuphile, ndandibenzakala abakhuluwa bam." Ude moni ngenyawo ngaka. Yenyuka igunya lokoqaba. Oh, esitho yenyuka. Kodwa into eniyithandayo, jonga, litata lamina sendoda abantangcwele bathini ngalamina sajothani. Uthi umkhona kuyasibalisela bambone kude. Balibala into encinci enkulu Cebe yentoba noba uSathana unomgquba akuzugqibelisa yena uzawugqibelisa uThixo. Akasiyakwazi uSathana. Nalapho ecaweni unokuxela ukwenza loo nto. Adamaze asiphathe kakubi ngosi bamaKrestu. Esiphathe kakubi uSathana. Kodwa kuzawugqibela uThixo. Othuka kuthi. Uzawugqibela uThixo. Le nto yoSefu semvamakhulu wakhe esithi nina nencinga kubi ngam. Wathi yapho uThixo wandinceda. Don't worry, ndizanondla nabantwana benu. Ungeke ke ngoku uthethe ngoku. Amele ngcwele kakhulu. Likangaqhubi igunya lomnyama nakweli lizwe. Eli sike elikhulu. Eli lizwe. Uphulula amathotholo. Ukhala nge-corruption. Hayi buya ngalelo. Uvula intimbi. Ukhala ngeguthasi. Kaloku xesha liqhumeka. Yabona negunya likaSathana. Kwamanye ingcwele kaThixo. Wathi wathi uThixo ngenxa yokuthi yeyake ngoku jongam. Wathi wathi uThixo unguThixo. Ngoba uThixo bakwenzakala abantu bakhe. Unexesha uThixo athobe impetho nozuko. Yebo ikhompyutha. Emveni kwezimali ezinye zenzeke ecaweni wathoba ikhompyutha. Ngoba ikhompyutha uThixo. Wathi uyithobe ndeyeka phantsi kwegunya lobumnyama. Wathi uThixo uyithobe phambili. Wathi wathi uThixo ngenxa yentoba wayethe ukuthi ndizawubuya ndiyikhumbule. Wasinika i-option. Khona gatsheni. Wathi bantu bam mhlabana ezinjezi. Into eziyenze ninye niqiniseke ngokunosana. Nihlale phantsi ndiyanyenza ngoku nitye nihlale ezindlini. Wathi ke kulungile wathi yekani ezi cawa zenu. Into maniyenze nivale nale mingcwabo yenu yekhongo mikhulu. Wahlala endlini. Wahlala endlini kwathi emveni koko walungisa uThixo. Wathi emveni kwento belungile zakhuleka zonke izinto. Yile nto yenziwa lizulu nangemveni kwentoba senzakaliswa etheni alonwabi izulu. Yile nto siphuculi esithi wabona uluntu lonke luwele esonweni asikho imfesane evumakalisa. Thabathela kulo lonke igazi lakho. Le nto baqopha umona wavecula ingoma ethi khangelani ke ngoko nizibone izibele ngaka. Ithini yomsi. Othabata. Emgodweni. Bizani ukhwimani.